esta primera visita para hacer un levantamiento, ver qué ocurre, qué hay, y de alguna manera quedar vinculado con este centro. Lo que hicimos venir con la mano vacía, traímos algunas 1000 mascarillas que estamos entregando, pero como ustedes saben, muchas personas aquí se presentan sin mascarilla que la tienen, o quizás con una mascarilla vieja, que es bueno que se la cambien ya por una más higiénica, más nueva, pero también para que sirva de herramienta de trabajo para los que operan acá. Y estas lámparas que son de luz ultravioleta, que quizás los doctores saben más que uno la función, pero funciona básicamente para desinfectar algunas zonas, lo cierran, eso ordenan un rato, entonces queda libre de virus, de gérmenes y de cosas, y permite que el trabajo sea mucho más seguro para seguir trabajando.